Dia tur hende. Como voorzitter di sindicato spa, mi kier desea tur hende tur clase di exito. E koki ta un doorzettingsvermogen opleiding. Si bo dedica na dje, bo ta logr'é. No mester ta gai di mas sabí, pero gewoon zet door y bo ta logr'é. Mi kier a gradici tambe nos otro ledennan di sindicato cu ta sinta aki den. Nos voormalige leden tambe, tambe tin un sinta aki dennan, cu tambe draag bij den un steentje pa esaki ta un logro despues di 8 aña, si mi no ta era. So, si mi no ta era, mi mes ta e ultimo klas, cu ta aña 2015, porque nos ta 2023, dus 8 aña. Contento cu el a cuminsa y cu bosonan tambe hay e mesun derecho cu tur otro pa por progresa den KPA. Ultimo cos cu mi kier bisa ta cu pabien un biaha mas y cuminsa zet door. Como sindicato, mi por bisa nos bestuur ta full full mee eens cu ne. Nos ta bay den un bon relacion, mi ta kere asina mi tabata semper. Ma mi a bisa, no ta tur ora nos ta bebe koffie, smile cu otro, tin biaha nos ta discuti cierto punto, no, so, bo mester tin un negativo positivo pa por yega na un positivo. Dus e ta bay bin once in a while, pero nos ta yega na un consensus positivo pa e algemeen belang. Esey ta e parti mas importante. Nos tambe ta di acuerdo cu mi ta kere su persona mester por haya un tiki mas oportunidad pasobra cu short term nunca no ta funciona. So bo ta laga un trabou na mitad, anto manera nos sa den forma di gobernacion mes, ora cu nan ta den short term, nan no ta caba, e otro ta yega, ta kibra e short term construction. Dus e mester cuminsa vooruit y termina locual el a cuminsa. Cuanto tempo bo kier mester pa e proceso? Well, un hende grita na onbepaald, pero mi no sa. Esey si ta un coma cu e debe bo.